Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar sahabat masakan arek tambak? Semoga kalian semua sehat walafiat, dimudahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Inilah kegiatanku wong desa petani tambak. Sebelum memasak, terlebih dahulu ngasih makan ikan-ikan yang ada di tambak, karena suami aku lagi kerja. Biasanya kalau hari libur yang ngasih pakan ikan-ikan ini suamiku atau anak-anakku. Pagi ini aku mau petik sawi untuk menu hari ini. Ketika lagi asik petik sawi, tiba-tiba angin kencang sekali sahabat. Astagfirullah, HP ku ditendang angin hingga tercebur ke sungai ini. Tapi alhamdulillah masih bisa untuk meneruskan ngevlog. Sawi aku pilah-pilah dulu, yang utuh aku pisahkan, yang dimakan ulat tidak aku buang. Akan tetapi aku kasihkan makan untuk ikan, aku lempar ke tambak ini. Lanjut aku cuci sayur sawinya. Karena suasana makin gelap, aku nyalakan lentera. Sebenarnya ini belum malam, masih 4:30. Karena tertutup mendung, angin kencang sekali, jadi semakin gelap. Akhirnya hujan turun disertai petir dan angin kencang sekali. Sambil menunggu hujan reda, aku buatkan kopi untuk suamiku dulu sahabatku. Sawi ini hanya aku rebus saja, yang nantinya akan aku maem dengan sambal, goreng tempe, dan
sama wader goreng. Semakin lama semakin bertambah gelap, dan ini disertai angin kencang sekali sahabat. Aku lanjutkan untuk goreng wader. Wader sudah matang, sudah siap untuk diangkat. Inilah suasana makan di dalam kegelapan, karena aku kebeteng di gubuk sama suami, nggak berani pulang karena angin kencang disertai petir. Jadi aku harus nunggu hujan reda dan angin reda dulu, dan sudah dipastikan nggak ada petir, baru aku pulang. Semoga tayangan ini bisa menghibur sahabat masakan arek tambak, dan terima kasih telah menonton. Mohon dukungannya ya sahabatku semuanya, agar channel aku semakin berkembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.